Ya, memang harus kanan. Baik, aku di sini, aku di sini. Di sini. Ya, udah. Agak jauh ini, Lek. Agak jauhin sedikit. Sini, biar buat alas ini pun nanti. Ini punya siapa satu lagi? Nih, punya siapa satu lagi? Debata Amas. Agak ke sini, Lek. Itu Amang Gabe yang di sampingnya itu tuh Jepang itu. Syalom. Huria ni Tuhanta, andorang so tabuka parmingguonta, taparade ma roha dohot pingkiranta, martangiang na hohom ma hita di bagasan roha na tabe, martangiang ma hita. Masuk ma prosesi parhalado dohot panitia parheheon ama HKBP Sudirman Jakarta. Ratusan tahun yang lalu, tradisi reformasi menyimpulkan, Ecclesia reformata semper reformanda, yang artinya, gereja yang telah direformasi harus selalu direformasi. Hari ini, di Sudirman, Jakarta, kami, kaum bapak, mau berjanji di dalam hening diri masing-masing, Patres reformandi, semper reformandi, secundum verbum Dei. Sebagai kaum bapak yang telah diperbarui oleh Tuhan, kami berjanji bersedia terus-menerus diperbaharui, selalu siap dikoreksi dan dibentuk sesuai firman Tuhan. Ini janji kami. Patres reformati, semper reformandi, secundum verbum Dei. Sebuah perubahan, sebuah transformasi haruslah dimulai dengan sebuah semangat penuh kesadaran untuk bangkit. Hehe, sai hehe ma hamu, bersama Kristus kita pasti akan menang. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 558, ayat 1 sahat tu ayat 3. Di ayat 3 rim ma hita jongjong. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumopa langit dohot tano on. Amen. Martua do halak na manaon di pangunjunan, ai dung tao sian pangunjunan i, jaloonna do tumpal hangoluan, na pinarbagabaga ni Tuhan i tu angka na holong roha di Ibana. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, hupangido hami tu Ho, sai lehon ma Tondim na badia i tu bagasan rohanami. Sai paian di bagasan hami asi ni roham dohot hatigoran, na pinatupa ni Anakmu Jesus Tuhannami. Sai ramoti hami di hamamasa ni pangunjunan, pargogoi ma hami mangulahon lomo ni roham. Asa lam marlas ni roha hami mida denggan ni pambahenanmu di hami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Tangihon hamu ma patik ni Debata na nienet sian 1 Petrus bindu 5 ayat 6 sahat tu ayat 7. Antong, patoru hamu ma dirimu tu toru ni tangan ni Debata na gogo i, asa dipatimbo hamu di tingkina i. Tinggalhon hamu ma nasa na hinolsohon ni rohamu tu Ibana, ai disarihon do hamu, i do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, jala Ama parasi roha, ndang lomo roham mida hamatean ni pardosa, mulak ma nian parjahat i, tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana. I do dipangido roham. Ala ni i umbahen hupangido hami, sai sundati ma torutorum, asa unang mangonai be tu hami. Sai sesa sude dosanami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi ma hami, asa margogo hami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tangihon hamu ma hata ni Debata, turpuk epistel di Minggu paduapuluhon dung Trinitatis on, i ma sian Jakobus bindu 5 ayat 12 sahat tu 18. Tajaha ma marsikap soring. Alai parjolo ni saluhutna, ale angka donganku, unang hamu manolonnolon manang tu parlangitan, manang tu tano on, manang tu panolonan na asing pe. Alai hatamuna olo, hot ma i olo, ia hata ndang, hot ma ndang, asa unang madabu hamu tu bagasan uhum. Molo adong di tongatongamuna na tumaon na porsuk, martangiang ma ibana, molo adong na marlas ni roha, marende ma ibana. Molo adong na marsahit di hamu, dijou ma angka sintua ni huria i, asa ditangihon ibana, didampol ma ibana dohot miak marhitehite goar ni Tuhan i. Dung i pangoluhon ni tangiang haporseaon i ma na marsahit i. Jala parehon ni Tuhan i ma ibana, sesa manang dosana, molo tung adong diulahon. Antong, masitopotan dosa ma hamu dohot marsitangiangan, asa malum hamu, na margogo situtu do tangiang ni patigor, molo dihaburjuhon. Jolma do si Elia, sabangko dohot hita. Gogo do ibana martangiang, unang jolo ro udan, jala daong ro udan di tano i, 3 taon 6 bulan lelengna. Dung i diulai ma martangiang, jala dilehon langit i ma udan. Dung i dipatubuhon tano i ma parbuena. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na paoepsa. Amin. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit, di pauma ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot hangoluan na so ra suda. Amin. Tabege ma tingting. Tingting na parjolo. Goar ni minggunta sadari on i ma Minggu paduapuluhon dung Trinitatis. Topik Minggunta sadari on, ditangihon Debata do tangiang ni naposona. Tingting paduahon, kunjungan NHKBP Serpong tu hurianta, tanggal 9 November 2025, di ibadah manogot. Dung sidung i ramah tamah di lantai 2 Gedung Serbaguna. Kunjungan paduan suara Apostel tu HKBP Majalengka, tanggal 9 November 2025, didongani Ketua Dewan Koinonia. Tingting patoluhon, dipatupa hurianta do partangiangan wijk, di wijk Lambat, tanggal 6 November 2025, pukul 17 WIB di Ruang Salomo. Na manjabui i ma Oya Hutagalung, Rina Sinaga, Melva Sitompul, dohot Erik Panjaitan. Na mangihut muse wijk Setiabudi, tanggal 7 November 2025, pukul 18 di Ruang Salomo. Na manjabui i ma keluarga Nyonya Doktor Hutapea boru Purba. Tu sude ruas Lambat dohot Setiabudi, asa ria ma hita mandohoti partangiangan i. Tingting paopathon, parhalado HKBP Sudirman Jakarta mangido tu sude ruas ni hurianta asa tapasahat pelean bulanan tu hurianta. Tingting palimahon, pinangido tu sude seksi-seksi di hurianta asa diparade rencana anggaran 2026 sahat tu tanggal 2 November 2025. Tingting paonomhon, dipatupa hurianta do panghiburan tu keluarga Gustaf Panjaitan tanggal 9 November, dung sidung kebaktian manogot di Ruang Salomo. Tingting papituhon, seksi remaja. Seksi remaja mangalalui pendamping remaja baoa na marumur 25 sahat tu 35 taon, na olo mandohoti pelatihan. Tingting paualuhon, dipatupa hurianta do seminar komunikasi NHKBP Sudirman Jakarta di hari Sabtu tanggal 8 November pukul 15 WIB sahat tu 17 WIB di Ruang Serbaguna lantai 2. Tu sude NHKBP Sudirman Jakarta, asa ria ma hita mandohoti acara i. Tingting pasiahon. Sadari on, i ma puncak parhehon ama di ibadah manogot dohot tema Mari Kita Menjadi Berkat Bagi Sesama. Acara diisi sian Koor Ama HKBP Sudirman Jakarta. Pasapuluhon, dipatupa hurianta do seminar kesehatan di tanggal 9 November 2025, pukul 11 di gereja lantai 3 Gedung Serbaguna. Tingting 11, rangkaian HUT hujaha ma di dalam bahasa Indonesia. Untuk mengingatkan kembali kepada Amang Inang seluruh jemaat HKBP Sudirman Jakarta, berikut adalah rangkaian acara HUT ke-64 tahun gereja kita. Yang pertama, Grand Bazar Panitia HUT. Hari ini sesudah ibadah pagi akan diadakan Grand Bazar di dalam rangka HUT HKBP Sudirman yang ke-64. Mengundang seluruh jemaat sesudah ke gereja agar dapat membeli makan siang dan juga tersedia pakaian jadi motif ulos di booth Grand Bazar HUT. Sambil menikmati makan siang, kita bisa karaoke bersama. Yang tersedia beberapa meja juga untuk dapat diduduki. Seluruh keuntungan dari Grand Bazar akan diberikan untuk dana pembangunan gereja. Hari Selasa tanggal 11 November 2025 pukul 6 sore, ibadah syukur dan perjamuan kudus. Pelean kedua untuk Panti Asuhan Elim HKBP. Setelah ibadah akan ada acara di ruang GSG lantai 1 untuk makan malam dan acara HUT. Diharapkan seluruh jemaat dapat mengikuti acara tersebut. Acara akan diisi oleh Lea Simanjuntak yang juga akan mengisi acara ibadah bersama dengan adik-adik dari Panti Asuhan Elim HKBP. Minggu tanggal 16 November di ibadah pagi, untuk pelean kedua, pelean khusus HUT untuk mendukung penyelesaian pembangunan gereja HKBP Sudirman. Amplop dan formulir akan dibagikan mulai tanggal 9 November dan 16 November 2025. Setelah ibadah, seluruh jemaat diundang untuk turun ke ruang GSG lantai 1 untuk mengikuti perayaan puncak HUT 64 HKBP Sudirman Jakarta. Jemaat akan memberikan silua kategorial dan silua parhalado, dan acara akan dimeriahkan oleh Maxima Band. Diharapkan agar seluruh jemaat dapat memberikan yang terbaik untuk dukungan dana pembangunan, khususnya dalam rangka HUT ke-64 tahun ini. Selain itu, mohon dukungannya juga untuk kegiatan HUT lainnya seperti gerakan Taman Gerejaku. Proposal ornamen dapat menghubungi perwakilan panitia HUT di WIK masing-masing. Dan bazar terakhir adalah tanggal 9 November 2025. Tingting pasapuluduahon. Parhalado HKBP Sudirman Jakarta mandok mauliate tu seksi ama na paradehon snack Minggu sadari on, dohot tu keluarga Dr. Mario Hutapea boru Lubis na paradehon bunga altar. Tingting pasapulutoluhon, parhalado HKBP Sudirman Jakarta pasahathon selamat ulang tahun tu sude jemaat sian periode 27 Oktober sahat tu 2 November 2025. Angka ruas na marsahit na dirawat di rumah manang di jabu, asa tatangiangkon tumibu malum sian parsahitonna. Angka tingting na so hahujahaon boi ma dijaha di sian informasi naung di-share di grup WIK na be. Songon i ma barita huriata. Mauliate, horas. Parheheon Ama HKBP Sudirman Jakarta. Kita boleh menyanyikan pujian ini dengan sungguh-sungguh untuk Tuhan. Mula tangkas ditobus ngolungki, marhite gogo mudar na badia, di saluhutna ngolungki, Tuhan mapunasa. Haleluya. Barang boha pe pambahenan ni Tuhan, tu dia pe dihalomohon Tuhan, rade do amanjangkon i, lomo roha ni, marmulia goarni. Lomo rohami ma Tuhan, lomo rohami ma Tuhan. Parheheon Ama HKBP Sudirman Jakarta 2025. Horas. Shalom. Semoga Amang dan Inang semua, Huria HKBP Sudirman Jakarta dalam keadaan sehat pagi hari ini. Selamat memperingati Parheheon Ama HKBP Sudirman Jakarta tahun 2025. Khusus untuk rekan-rekan saya paduan suara di depan, selamat Parheheon Ama. Yang kami kasihi, Pendeta HKBP Sudirman Jakarta, Inang Pendeta Nurista Simanjuntak, yang baru saja kembali dari Tapanuli Utara tadi malam, dan seluruh jemaat HKBP Sudirman Jakarta, selamat pagi. Terima kasih, kami selaku Ketua Parheheon Ama HKBP Sudirman Jakarta tahun 2025, pagi hari ini diberikan kesempatan untuk bisa menyampaikan sambutan dan sedikit laporan tentang kegiatan yang telah dilaksanakan selama kurang lebih satu bulan pada ibadah pagi dan puncak seremoni Parheheon Ama HKBP Sudirman Jakarta tahun 2025 pada hari ini, Minggu 2 November 2025. Puncak seremoni Parheheon Ama pada hari ini adalah bagian dari rangkaian program yang telah kami laksanakan selama satu bulan, sejak tanggal 4 Oktober sampai dengan hari ini. Tema Parheheon Ama HKBP Sudirman Jakarta tahun 2025 adalah pembaharuan akal budi Ama HKBP Sudirman Jakarta dalam Kristus. Tema ini kami ambil diturunkan dari tema besar tahun transformasi HKBP tahun 2025 yang diambil dari kitab Roma 12 ayat 2 yang berbunyi, "Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna." Itu tema kita. Tema ini juga relevan dengan apa yang selalu disampaikan oleh lae saya, Lae Agus Pakpahan, selaku Ketua Ama HKBP Sudirman. Dia selalu mengatakan kepada saya bahwa kita harus selalu naik kelas. Kita harus selalu naik kelas. Apa bedanya Parheheon Ama tahun ini dengan yang tahun lalu? Tahun lalu nggak perlu ada gladi resik. Tahun ini sampai tadi malam, sampai jam 9, mereka semua yang ada di depan masih latihan. Ada gladi resik. Parheheon Ama HKBP Sudirman Jakarta tahun 2025 diawali dengan program parsiajaran bahasa Batak yang sudah dilakukan pada tanggal 4 Oktober 2025, bertempat di Ruang Salomo, menghadirkan narasumber Lae Jeki Simatupang dan Inang Rustani boru Simanjuntak. Kelas ini dihadiri oleh lebih dari 50 peserta dan mendapatkan sambutan serta respons yang positif. Gambar-gambarnya bisa Amang dan Inang lihat ada di layar di belakang saya. Amang Pendeta Uluan, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, sudah berbincang dengan saya kurang lebih 2 minggu yang lalu. Itu bagus, Amang Ketua. Lanjutkan itu bisa menjadi kelas reguler. Jadi tugas Ama ke depan harus dibuat kelas ini menjadi tindak lanjut, jadi kelas reguler. Dicari pesertanya, dicari bagaimana bisa running kelas itu. Kita bisa mencontoh dari HKBP yang lain. HKBP Jalan Jambu, Menteng, sudah melakukan itu. Nah, berikutnya adalah program pertandingan olahraga bulu tangkis badminton, itu yang diselenggarakan pada Sabtu pagi tanggal 11 Oktober, bertempat di GOR Supreme Karet Pedurenan, diikuti oleh puluhan peserta. Dan diam-diam saya lihat juga di HKBP Sudirman ini ada banyak talenta loh, Amang, Inang, Inang. Ada banyak bintang-bintang di sini. Nah, secara khusus di bulu tangkis, ini yang juara ini yang lebih hebat, walaupun ini Parheheon Ama, tapi yang hebat itu terus terang yang Ina. Jadi mungkin kalau nanti ada juaranya di sini, saya minta berdiri ya. Itu yang hebat juga dari guru sekolah minggu dan Naposo Bulung. Ada nggak juaranya? Boleh nggak berdiri? Nggak hadir ya? Boleh berdiri dong. Oh, ini yang pria ya? Ya, ini yang pria. Bolehlah tepuk tangan. Ya. Jangan lupa nanti hadiahnya bagi-bagi ya, sama kita semua. Nah, tapi yang hebat itu yang wanita. Nah, pada hari yang sama juga ada lomba catur. Ini jago-jago nih Ama HKBP Sudirman, kalau main catur bisa sampai malam. Begitu pertandingan, luar biasa juga. Ini ada foto-fotonya ya. Ada foto-fotonya di atas. Nah, Amang dan Inang kalau mau menguji main catur boleh juga. Jadi ini diikuti oleh Ama dan berlangsung dari jam 13.17. Amang dan Inang, Parheheon Ama itu adalah program kebangunan rohani yang diselenggarakan oleh Jemaat HKBP Sudirman untuk kaum bapak, untuk kami-kami semua kaum bapak. Parheheon itu dalam bahasa Batak artinya adalah hehe. Hehe itu dalam konteks gereja HKBP artinya bangkit, artinya kebangkitan, atau artinya dalam bahasa Inggris reborn, bangkit kembali. Jadi kalau pernah tidur, pernah tidak aktif, harus bangkit lagi. Empat tujuan program Parheheon Ama HKBP Sudirman adalah sebagai berikut. Yang pertama, membangkitkan semangat para bapak dalam beribadah. Yang kedua, berperan sebagai imam di keluarga. Yang ketiga, lebih proaktif dalam kegiatan gereja. Yang keempat, menjadi teladan bagi keluarga dan masyarakat. Salah satu dari kegiatan Ama HKBP Sudirman Jakarta yang cukup menonjol dan sudah dikenal secara nasional adalah yang nanti Amang dan Inang bisa saksikan, yaitu Paduan Suara Ama HKBP Sudirman Jakarta. Sudah banyak prestasi mereka. Mereka pernah tampil di program Natal TVRI, pernah tampil di program Natal Kementerian Kehutanan tahun 2024, Festival Paduan Suara Ama HKBP tahun 2025 di HKBP Poltangan, dan Paduan Suara Apostel salah satunya yang ada bersama dengan di depan saya ini nanti akan tampil, itu pernah melayani ke gereja HKBP Lampung, HKBP Jepara, HKBP Bangka Belitung, HKBP Cirebon, HKBP Yogyakarta, HKBP Surabaya. Minggu depan mereka berangkat ke HKBP Majalengka. Jadi luar biasa sebetulnya ini talenta-talenta bintang-bintang semua yang ada di gereja. Saya mendorong kita semua untuk dapat memberikan dukungan dan ruang bagi kaum ama dan atau bapak di gereja kita untuk mengembalikan talentanya, talenta yang dimiliki untuk melayani di HKBP Sudirman tercinta. Termasuk kalau ada ama junior di sini atau ama naposo, boleh mulai bergabung berlatih paduan suara bersama dengan kami. Dan kita doakan juga, kemarin mereka ngobrol dengan saya, ada kerinduan hati dari paduan suara HKBP Sudirman tahun depan, doakan Amang dan Inang, mudah-mudahan mereka mampu mengadakan konser lagu dan musik rohani Batak di tahun 2026 secara mandiri, bekerja sama dan berkolaborasi dengan semua pihak yang ada di gereja ini. Menutup sambutan saya, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Amang dan Inang Pendeta dari gereja ini yang telah memberikan kepercayaan, Amang dan Inang Parhalado, seluruh jemaat, Ketua HKBP Sudirman Jakarta, Lae Agus Pakpahan, terima kasih untuk kepercayaan dan keberaniannya menyerahkan program ini hanya dalam 2 minggu sebelum dimulai. Rekan-rekan ama dalam kepanitiaan, Panitia HUT Pembangunan, sukses untuk acaranya. Terima kasih untuk kolaborasinya, Amang dan Inang. Nanti pulang dari ibadah, jangan langsung pulang, ada bazar di bawah. Bisa kita memberikan dukungan untuk gereja kita melalui ada makanan, minuman, dan juga koleksi yang lain. Saya juga tertarik untuk mengomentari salah satu talenta tadi adalah ada tiga ama di HKBP Sudirman ini yang fluent sekali dalam bahasa Jepang. Ada Amang Sintua Reinhard Sitorus, ada lae saya Ramses Simanjuntak, dan Lae Tumpal Malau. Mereka pernah ada di Jepang. Jadi boleh dipikirkan Lae Agus ke depan, bukan hanya kelas parsiajaran Batak, kelas parsiajaran bahasa Batak dohot Jepang. Dan secara khusus, kami mendapatkan kunjungan yang menarik buat saya. Datang tamu ama HKBP Sudirman, kita boleh berbangga, langsung didatangkan dari Jepang. Jadi hari ini turut beribadah dengan kita, bersama-sama dengan kita, karena beliau juga di Jepang itu bergereja. Mister Atsushi Sano, Sano-san. Sano-san, kiteni HKBP Sudirman Jakarta Kyokai yokoso. Yoroshiku onegai shimasu. Genki desu ka? Domo arigatou gozaimasu. Boleh berdiri. Nah, inilah tamu kita dari Jepang. Khusus kita datangkan untuk Parheheon Ama. Luar biasa ini Parheheon Ama. Jadi, sebetulnya gereja kita ini melimpah semua talenta. Ada yang bisa graphic design, ada yang bisa nyanyi, ada yang bisa bikin EO, ada yang bisa bikin show organizer. Saya rasa sudah pantas tahun depan kita bikin satu pesta di depan untuk bisa lebih menjangkau banyak jemaat di luar melalui penampilan paduan suara Ama HKBP Sudirman. Saya tutup terakhir untuk seluruh kaum ama bapak di Gereja HKBP Sudirman Jakarta. Mari berkolaborasi dengan setiap unsur kategorial lainnya di gereja ini. Mari kita sukses untuk menyelenggarakan impian ke depan, konser musik di tahun 2026. Mari memproduksi karya cipta kreatif untuk HKBP Sudirman Jakarta. Mari lebih semangat dalam beribadah. Mari lebih berperan sebagai imam dalam keluarga. Mari lebih aktif dalam kegiatan gereja. Mari menjadi teladan bagi keluarga dan masyarakat. Terima kasih, mauliate godang, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Tabege ma sambutan sian Ketua Ama HKBP Sudirman Jakarta. 64 tahun yang lalu, HKBP Sudirman Jakarta telah berdiri. Dan seiring waktu sejak berdirinya, Punguan Ama sudah ikut dalam setiap pelayanannya. Dan kini, Ama HKBP Sudirman Jakarta akan terus melayani. bagi kita semua jemaat HKBP Sudirman. Kami di sini, pendeta dan seluruh parhalado HKBP Sudirman, menyambut dan mengucapkan selamat atas Parheheon Ama HKBP Sudirman Jakarta. Ama HKBP Sudirman Jakarta membawa berkat bagi sesama. Saya, Sintua Sabion Silaban, mewakili Dewan Koinonia, mengucapkan selamat parheheon untuk Ama HKBP Sudirman Jakarta tahun 2025. Tetaplah melaksanakan program kerja yang lebih variatif dan berkolaborasi. Horas! Horas, syalom. Apala sadari on dipatupa hurianta do parheheon di Seksi Ama, bagasan las ni roha ma hita marture sude ulaon di hurianta, jala tongtong Tuhan na mangaramoti. Syalom. Saya mewakili Seksi Perempuan HKBP Sudirman Jakarta mengucapkan selamat Parheheon Ama untuk seluruh ama di gereja kita tercinta ini. Semoga pelayanan ama di gereja ini semakin bertambah-tambah dan berkobar semangatnya. Menyala Ama HKBP Sudirman Jakarta. Syalom, Seksi Sekolah Minggu HKBP Sudirman Jakarta mengucapkan selamat Hari Parheheon Ama HKBP Sudirman Jakarta tahun 2025. Semoga ama bisa menjadi terang dalam keluarga, gereja, dan masyarakat. Untuk patunggali, hamu, tulang, amangboru, calon simartua, kami, Naposo Bulung HKBP Sudirman Jakarta, mengucapkan selamat Parheheon Ama. Tuhan Yesus memberkati. Syalom Ama HKBP Sudirman Jakarta, saya Marsha Gultom, perwakilan dari Remaja HKBP Sudirman Jakarta, mengucapkan selamat Parheheon Ama HKBP Sudirman Jakarta 2025. Semoga Ama semakin sukses dan juga mengayomi kami anak-anak remaja HKBP Sudirman Jakarta. Seksi Ama, jaya, jaya, jaya. Yeay. Siapakah kita? Ama HKBP Sudirman. Jaya, jaya, jaya. Syalom amang, inang. Na huparsangapi hami Inang Pendeta Nurista Simanjuntak, amang inang parhalado, natuatua nami dohot tu sude amang inang naposo bulung ruas ni HKBP Sudirman Jakarta. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo mandok mauliate ma hita di Tuhanta pardenggan basa i, siala diramoti do hita sahat di tingki on, dilehon di hita hahipason dohot las ni roha, boi hita rap marpungu sadari on di puncak Parheheon Ama HKBP Sudirman Jakarta tahun 2025. Selamat Parheheon Ama ma di hita sude. Amang inang, program Seksi Ama yang dilaksanakan tahun 2025 ini mengacu kepada tema orientasi HKBP, yaitu tahun transformasi. Orientasi ini juga sinergis dengan misi pengurus Seksi Ama, yaitu transformasi secara terpadu melalui pembaruan pola pikir, karakter, dan budaya, serta tetap membangun kebersamaan di antara kami untuk penguatan kapasitas dan kapabilitas ama, baik di keluarga dan masyarakat. Dalam kesempatan ini, izinkan kami memberikan penjelasan singkat mengenai program ama yang sudah berjalan selama tahun 2025 ini, dimulai di bulan Januari. Kami mendapatkan undangan dari Kementerian Kehutanan Republik Indonesia untuk mengisi acara Natal dan Tahun Baru dengan persembahan puji-pujian dari Kur Ama HKBP Sudirman. Puji Tuhan, kegiatan tersebut berjalan dengan baik. Kur Ama juga telah melakukan program kunjungan gerejani ke HKBP Petukangan dan HKBP Kapuk. Dan pada saat kunjungan, kami Seksi Ama juga memberikan sumbangan kasih untuk pembangunan gereja HKBP Kapuk. Selain itu, Paduan Suara Ama Apostel juga melakukan kunjungan gerejani ke HKBP Jepara, Jawa Tengah, dan juga memberikan sumbangan kasih untuk pembangunan halaman gereja HKBP Jepara. Untuk program rutin Seksi Ama berjalan dengan baik, seperti partangiangan ama, latihan kur, kunjungan kasih bagi yang sakit dan berduka, dan kegiatan olahraga seperti pelatihan catur. Kami juga terlibat aktif dalam kegiatan ama di tingkat distrik, seperti utusan pengurus ama, pertandingan catur, retreat ama distrik, dan yang terakhir, kami juga mengikuti Festival Paduan Suara Ama tingkat Distrik 8 DKI Jakarta. Semua berjalan dengan baik. Kegiatan retreat ama di bulan Agustus yang lalu di Anyer juga berjalan dengan sukses. Dan puncak dari kegiatan ama tahun ini adalah Pesta Parheheon Ama dengan rangkaian kegiatan yang telah disampaikan oleh Ketua Panitia Amang Charles Sirait tadi. Dan melalui momentum Parheheon Ama tahun ini, kami dari Seksi Ama mengajak kepada seluruh ama yang belum aktif untuk terlibat di dalam pelayanan ama di gereja kita. Dan dari lubuk hati yang paling dalam, kami pengurus ama mengucapkan terima kasih kepada seluruh jemaat, kepada amang, inang, naposo bulung, dan juga kepada para pendamping hidup kami yang telah mendukung kami, baik moral maupun material, dan juga kepada amang, inang pendeta, majelis, serta Dewan Koinonia yang selalu memberikan supportnya, dan tentunya kepada panitia parheheon yang telah meluangkan waktu, tenaga, dan pikiran dalam melaksanakan rangkaian kegiatan Parheheon Ama tahun 2025. Kebetulan saya juga sebagai ketua HUT gereja kita yang ke-64, pada saat ini yang kami mengajak untuk semua jemaat hadir di tanggal 11 dan tanggal 16 November yang tadi sudah disampaikan di warta jemaat. Khusus ama, marilah kita memberikan persembahan yang terbaik untuk gereja kita pada saat HUT nanti. Akhir kata, kami memohon maaf apabila ada pelayanan kami yang kurang berkenan dan memohon doa dan dukungan dari seluruh ama HKBP Sudirman. Mari kita bersama-sama membangun Punguan Ama untuk kemuliaan Tuhan. Kita satu keluarga, keluarga Ama HKBP Sudirman. Mauliate, horas. Horas. Tabege ma kantata ama. Check one. Kami berjanji. Patres reformati, semper reformandi, secundum verbum Dei. Kami sadar, sendiri-sendiri kami tidak akan kuat berjalan teguh dan tegas dalam janji kami. Maka kami mau bersatu padu, marpungu, marsada roha, marsiurupan, pasangapon Debata. Kami mengaku. Birubiru tinompa di Debata do hami. Ibana do Tuhan na bonar ro di saleleng-lelengna. Puji-pujian ma di Debata. Mari, agungkan nama-Nya dengan sukacita penuh. Kami berjanji bersedia terus-menerus diperbaharui. Patres reformati, semper reformandi, secundum verbum Dei. Maka hidup kami haruslah hidup yang membahanakan nama Tuhan. Tugas kami haruslah tugas membahanakan nama Tuhan. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 228, huhut papungu pelean 1A dohot 1B. Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna angka amang inang. Boha angka ama, marlas ni roha do hamu amang? Ala songon na ganteng-ganteng do, lam ganteng ningku ma tahe. Ala lam ganteng hubereng. Alai so tung gabe ndang ditanda angka inanta hamu annon ate amang. Angka inanta dibereng be ma amantana. Ala na amang Simangunsong hubereng 2 minggu hutinggalhon nunga berbeda songon na lam ganteng. Songon na lam ganteng amang on na rohangku kan i do. Jadi so tung songon au annon angka inanta ndang ditanda be inantana. Ate angka amang inang. Jadi horas ma, selamat hari parheheon ma di angka amanami. Horas amang? Ala holan sada do na mandokkon horas ninna. Oke, sahat ma hita tu hata ni Debata, i ma na tarsurat di Nehemia bindu 1, mamungka ma i sian ayat 1 sahat tu ayat 11, hujaha ma di hita, tapaihutihut ma. On ma angka jamita sian si Nehemia, anak ni si Hakalia, masa do di bulan sipahasia pa-20 taonhon, tongon ahu di huta Susan, di bagasan jabu ni raja i. Jadi ro ma si Hanani, sada sian haanggingku rap dohot deba baoa sian Juda. Gabe hupauso tu nasida pangalaho ni halak Jahudi angka na malua, angka na teba sian halak na tarbuang dohot pangalaho ni Jerusalem. Dung i ninna nasida ma tu ahu: Pasipasi ni jolma angka na tinggal sian halak na tarbuang marpardangolan godang nasida di luat i jala marhaurahon. Ai nunga marbungbungan angka parik ni Jerusalem, jala pintu harbanganna nunga ditutung dohot api. Jadi dung hubege barita i hundul ma ahu laos tumatangis, margudompong ahu pola na nia leleng. Jala marpuasa ahu dohot martangiang di adopan ni bohi ni Debata na di surgo. Ningku ma: Ia ale Jahowa, Debata na di surgo, Ho do Debata na timbul jala na songkal, na tongtong marningot padan dohot asi ni roha tu halak na mangkaholongi Ibana, jala na mangaradoti angka tonana. Sai patinggil ma pinggolmu jala tonggor matam tumangihon tangiang ni naposom, na hutangiangkon nuaeng di adopanmi borngin dohot arian mangondihon halak Israel angka naposomi. Huhut ahu manopoti angka dosa ni halak Israel, angka na hubahen hami dompak Ho, nang ahu, nang pinompar ni damang nunga mardosa hami. Tung na marroha mago situtu hami marparulaon dompak Ho, ala so huradoti hami tona, aturan dohot uhum angka na tinonahonmu tu si Musa naposom. Alai sai ingot ma hata na tinonahonmu tu si Musa naposom, uju na nidokmu, molo dituktuk hamu mardosa, paserahonku ma hamu tu tongatonga ni angka bangso. Alai, molo mulak rohamuna tu ahu, jala diradoti dohot diulahon hamu angka tonangku, nang tung sura naung ambolong hamu sahat ro di ujung ni langit, sai papunguonku do hamu sian i, jala mulak hamu boanonku tu inganan naung hupillit bahen inganan ni goarhu. Angka naposom do nasida tongon jala bangsom, naung pinaluami marhitehite hagogoon godang dohot marhitehite tanganmu na gogo sahali. Ia ale Tuhan, sai patinggil ma pinggolmu tumangihon tangiang ni naposom dohot tangiang ni naposom, angka na lomo roha marhabiaran tu goarmu. Sai manumpak ma Ho di langka ni naposom sadari on, asa jumpang asi ni roha ahu di adopan ni raja i. Ai sitahu anggur ni raja i do ahu. I do ianggo sahatna, alai anggo on hujaha ma jo di bahasa Indonesia. Asa lam tumangkas. Doa Nehemia bagi orang Israel. Riwayat Nehemia bin Hakaya. Pada bulan Kislew, tahun ke-20 ketika aku ada di puri Susan, datanglah Hanani, salah seorang dari saudara-saudaraku, dengan beberapa orang dari Yehuda. Aku menanyakan mereka tentang orang-orang Yahudi yang terluput, yang terhindar dari penawanan, dan tentang Yerusalem. Kata mereka kepadaku, "Orang-orang yang masih tinggal di daerah sana, yang terhindar dari penawanan, ada dalam kesukaran besar dan dalam keadaan tercela. Tembok Yerusalem telah terbongkar dan pintu-pintu gerbangnya telah terbakar." Ketika kudengar berita ini, duduklah aku menangis dan berkabung selama beberapa hari. Aku berpuasa dan berdoa ke hadirat Allah semesta langit. Kataku, "Ya Tuhan Allah semesta langit, Allah yang maha besar dan dahsyat, yang berpegang pada perjanjian dan kasih setia-Nya terhadap orang yang kasih kepada-Nya dan tetap mengikuti perintah-perintah-Nya. Berilah telingamu dan bukalah matamu, dan dengarkanlah doa hamba-Mu yang sekarang kupanjatkan ke hadirat-Mu siang dan malam bagi orang Israel, hamba-hamba-Mu itu, dengan mengaku segala dosa yang kami orang Israel telah lakukan terhadap-Mu. Juga aku dan kaum keluargaku telah berbuat dosa. Kami telah sangat bersalah terhadap-Mu dan tidak mengikuti perintah-perintah, ketetapan-ketetapan, dan peraturan-peraturan yang telah kuperintahkan kepada Musa, hamba-Mu itu. Ingatlah akan firman yang Kau pesan kepada Musa, hamba-Mu itu, yakni bila kamu berubah setia, kamu akan kucerai-beraikan di antara bangsa-bangsa. Tetapi bila kamu berbalik kepada-Ku dan tetap mengikuti perintah-perintah-Ku serta melakukannya, maka sekalipun orang-orang buanganmu ada di ujung langit, akan kukumpulkan mereka kembali dan kubawa ke tempat yang telah kupilih untuk membuat nama-Mu diam di sana. Bukankah mereka ini hamba-hamba-Mu dan umat-Mu yang telah Kau bebaskan dengan kekuatan-Mu yang besar dan dengan tangan-Mu yang kuat? Ya Tuhan, berilah telinga kepada doa hamba-hamba-Mu ini dan kepada doa hamba-hamba-Mu yang rela takut akan nama-Mu. Dan biarlah hamba-Mu berhasil hari ini dan mendapat belas kasihan dari orang ini. Ketika itu aku ini juru minuman raja. Songon i ma sahatna. Huria ni Tuhanta na marpungu di bagasan manogot on. Turpuk on i ma taringot tu sahalak naposo ni Debata na margoar si Nehemia. Sahalak Israel na dohot tarbuang tu Babel. Setelah Babel dikalahkan oleh Persia, maka kekuasaan Babel ada di tangan raja Persia pada saat kepemimpinan Persia. Kita lihat bangsa Israel diizinkan untuk pulang ke tanah kelahirannya, yaitu Jerusalem. Menurut sejarah, ada tiga rombongan kembali ke tanah Babel. I ma na parjolo, rombongan na niuluhon ni Jerubabel. Rombongan na paduahon i ma na niuluhon ni si Esra. Jala rombongan na patoluhon i ma na niuluhon ni si Nehemia. Huria ni Tuhanta, di pemerintahan Persia, Nehemia mendapatkan kedudukan yang cukup terhormat. Ia sangat dekat dan dengan penguasa yang ada di istana, dikatakan istana Susan. Ia diberi kedudukan menjadi juru minum Raja Artahsasta. Di sada partingkian, taida ma, di sada partingkian dibege si Nehemia ma barita sian haanggina taringot tu na masa. Didok nangkin pasi-pasi na disi dipaboa si Hanania ma taringot tu bangso i di Jerusalem. Keadaan mereka sangatlah memprihatinkan. Tabayangkon ma, sangat memprihatinkan. Jerusalem hancur, temboknya runtuh, dan bangsanya hidup dalam kehinaan. Di ayat 3. Jala molo tajaha di ayat 3 nangkin, diadopi bangso i do keadaan yang memprihatinkan dan dalam keadaan yang tercela. Huria ni Tuhanta, molo tadokhon ma jo, ro ma donganta sian bona pasogit, dihatahon ibana ma aha na masa di donganta di bona pasogit. Mungkin hati kita terhenyah. Bah, i do tutu, songon dia do? Songon i do na masa di luat i. Bah, i do. Empati, dia prihatin akan keadaan yang terjadi di Jerusalem. Bahkan didok nangkin tembok-tembokna i nangkin, bahkan didokhon ibana nunga hancur, nunga bungbung ninna. Jerusalem, kota kebanggaan mereka itu sudah hancur. Alani i do, boha ma pangkilalaan ni si Nehemia, walaupun keadaannya dia di zona aman, tetapi dia terasa empati. Godang do jolma simpati, alai ndang adong tindakan. Alai ini dia empati. Dia langsung berbuat, bertindak. Ndang holan, jotjot do hita, ndang holan hamu, au pe jotjot do songon i, mangasinai roha. Alai holan sebatas kata. Hanya sebatas kata, tidak tindakan. Alai Nehemia bukan hanya sebatas kata, tetapi dia tindakan. Diulahon ibana do. Dia bertindak, on do ra na maol. Tindakan on do ra maol. I do umbahen didokhon sada na pistar, saya tidak butuh kata-kata, tetapi saya butuh tindakan yang nyata. Alani nangkin, di andorang so masuk hami, adong do ama manjaha. Kami ama siap untuk berubah. Alai ndang Superman. Kan? Superman i berubah, ninna berubah, ndang songon i. Alai didokhon berubah, mau dikritik dalam arti membangun. Berarti rade manjalo masukan. I do na taida. Berarti na perlu pikiran do. Akal pikiran kita perlu berubah. Alana sian pikiran on do ro na roa, sian pikiran on do ro na denggan. I do nangkin na taida, transformasi. Tanggal 31 Desember, natuari sada, natuari sada ma jo, natuari nunga tanggal 1. Na hari Senen, i do kan? Tanggal 31, transformasi, i ma perubahan, reformasi Martin Luther. Boha do hita asa direformasi? Bukan hanya kata-kata, tetapi tindakan. Alani i, ama, ingkon benar-benar, ingkon huajak ma jo hamu manjaha. I ma epistel. Tajaha ma jo epistel Jakobus 5 ayat 12 i. Sude ama. Alai kecuali au, alana au kan ndang ama. Nga dapot amang, sada, dua, tolu. Alai parjolo ni saluhut ale angka donganku, unang hamu manolon-nolon manang tu parlangitan, manang tu tano on, manang tu panolanan na asing pe. Alai hatamuna olo, hot ma i olo, ia hata ndang, hot ma ndang, asa unang madabu hamu tu bagasan uhum. I do na naeng dohononku, alai dokhon hamu nangkin, nang sada pe manjaha, alai hurajumi sude ama HKBP Sudirman Jakarta do na marjanji. Nangkin didokhon, kami mau berubah. Olo do hami dipaimbaru. Alani nangkin hata ni Debata epistel, ndang hata ni Pandita Nurista, hata ni Debata Jakobus 12, Jakobus 5 ayat 12c, didokhon, olo, hot ma i olo. Berarti marjanji do hamu saonari di adopan ni Debata. Ketika semua kaum ama HKBP Sudirman Jakarta mau berubah, berarti olo ma ia olo. Olo do hamu amang ini? Olo do hamu amang? Ndang dope serentak, songon na male do. Olo, ragu do hamu hubereng, ragu do hamu. Na olo do hamu songon sungkun-sungkun ni pandita i, alai saotik amang, hudokhon ma songon hami do dohot amang hudokkon si Panjaitan, Amang Simangunsong, tingki didok ibana hatana, di atas sepeda motor do amang, kareta ningku ma jo di, ala di Sumatera, di ginjang ni kareta i didokkon ibana kan. Dokkon ibana songon on, au ndang na naeng santabi angka amang inang, ndang olo be au marhalet. Alai na naeng mencari istri. Molo olo ho, dok ma olo. Ninna ibana kan. Alai hudok ma songon on, hudok ma songon on. Asing, au do pandita, boasa isungkun ho songon i tu au, ninna. I do. Songon sungkun-sungkun ni pandita i do, alusi ma. Molo olo, dok ma olo, molo ndang, dok ma ndang, ninna ibana. Ini benar inang, di atas ni kareta, jadi hudokkon ma. Na olo do au, ningku ma. Jadi songon i do, sungkun-sungkunku pe sannari angka amang. Na olo do hamu marjanji, ala hamu do mandokkon nangkin, transformasi, berubah, kan i do, tetapi bukan berubah secara luar, alai berubah akal pikiran. Na olo do hamu, dok hamu ma na olo. Alana hata ni Debata do i. Hata ni Debata nangkin olo, hot ma i olo, ia hata ndang, hot ma ndang. Kan i do. Jadi molo idokkon hamu olo, berarti ndang na marjanji hamu tu au, alai marjanji ma hamu tu adopan ni Debata di tanggal 2 November 2025. I ma di puncak parheheon ama HKBP Sudirman Jakarta, sude ama marjanji, berarti mau berubah cara berpikir. Songon hata ni Debata, i molo tajaha di Pilipi 2, di Pilipi 2, Pilipi 4 ayat 8. I ma didok disi, memusatkan pikiran pada hal-hal yang benar. Pikirkanlah, ninna ibana, yang mulia, yang adil, yang suci, yang manis, yang sedap didengar, yang memiliki kebajikan dan patut dipuji. Jadi nunga marjanji hamu angka amang di adopan ni Debata. Piga-piga hali nangkin amang Sinaga manjaha di pintu an, manjaha muse dison, di jolo on, na marjanji hamu, sai saut ma janjimuna i, dipatulus Debata ma i hombar tu lomo ni rohana. Amen. Amen. Huria ni Tuhanta, i do umbahen nangkin didok dison empati, kepedulian. Gereja HKBP na niuluhon ni Ompu Ephorus, na manjou hita asa sude halak Batak na mangolu di tano parserahan, na mangadopi di zona aman, asa tahilala, dihilala ni donganta na adong di bona pasogit. I do umbahen, molo sude do ra hita manjaha, tutup TPL ninna kan, tutup TPL ninna. Ala ni aha? Karena kita melihat bahwa tanah kebanggaan kita, Tano Batak, sudah dirusak akibat kerusakan alam na dibahen perusahaan tertentu, na mambahen donganta na di sekitar perusahaan i mangae. Ala ni i do sudena hita na di zona aman, na di zona aman, di tano parserahan, asa sude ma hita mendukung aha na dipatupa ni Ompung Ephorus. Alai hami gabe hupeleseton hami do rupani ninna. Tutup TPL i do kan? Alai didokkon ma tutup TPL, bayar TPL, bayar, aha do goarna, iuran TPL, iuran tumpak liat pandita ninna. Jadi ala ni i angka amang inang, asa sude hita songon si Nehemia on, i ma peduli. Maol do di jamanta on ra saonnari jolma na peduli, jolma na empati. Banyak orang simpati tetapi tidak peduli, tidak empati. I do na taida di jaman. Alai marhite turpuk on dipaingot do hita supaya kita jangan diam. Jangan pura-pura tidak tahu, tapi dia harus tergerak, harus bergerak, harus bergerak dan berdoa dan bertindak. I do. Molo si Nehemia nangkin dipatuduhon ibana do empati ni ibana marhite aha? Marhite dia berdoa dan bertindak. Ia berpuasa, berdoa kepada Allah semesta langit dan bumi. Inilah bentuk tindakan yang dilakukan oleh Nehemia. Di marhite dung dibege ibana na masa i tu dongan sabangsona, walaupun dia banyak berkat, walaupun dia hidup di zona aman, dia tidak menutup telinga, dia tidak menutup matanya, tetapi dia tergerak, huria ni Tuhanta. Jala aha ma tindakan ni ibana? Didok nangkin, ia berpuasa dan berdoa datang ke hadirat Tuhan. Sikap berdoa ke hadirat Tuhan ini menunjukkan bahwa hanya di dalam Tuhan ada jawaban permasalahan yang dihadapi oleh bangsanya. Sude do hita mangadopi persoalan. Sude do hita mangadopi persoalan, ate amang inang. Manang adong do sian hamu na so adong mangadopi persoalan? Adong? Daong kan? Tetapi kita diajarkan, walaupun kita menghadapi persoalan, masalah di tonga-tonga ni ngolunta on, marhite si Nehemia, dia tidak berontak, dia tidak mengatakan, na burju do au Tuhan, na posom do au Tuhan, ndang didokkon ibana songon i. Tetapi dia berlutut, dia berlutut berdoa kepada Allah. Dipasahat ibana do bangsona i. Itulah kita lihat tindakan ni ibana, empati ni ibana, dipasahat ibana parsorion ni bangso i tu adopan ni Debata. Karena apa? Karena dia tahu bahwa di dalam doa ada jawaban. Persoalan seberat apa pun, pergumulan seberat apa pun, Tuhan pasti jawab di dalam doa. I do umbahen didokkon persoalan sebatas doa. Ketika komunikasi kita dengan Tuhan baik, maka Tuhan tidak pernah menutup telinga. Dia tidak pernah menutup mata, tetapi Dia pasti turun tangan melihat dan menjawab setiap keluhan kita. Huria ni Tuhanta, taida ma, kita taida ma bahwa Nehemia ini mengajarkan kepada kita. Nehemia menyadari sekalipun dia orang yang hebat, dekat dengan raja, tetapi tidak akan mampu menolong. Oleh karena itu, ia datang ke hadirat Tuhan, meminta hikmat dan pertolongan Tuhan, sebab hanya di dalam Tuhan ada pertolongan. Dipasahat ibana do tangiang pangondiananna tu adopan ni Debata. Nampuna ngolu di bagasan tangiang, karena dia menyadari bahwa Tuhan itulah yang mempunyai kehidupan setiap orang. Karena dia juga menyerahkan seluruh kehidupan bangso i tu adopan ni Debata. Dia terbeban apa yang terjadi di dalam kehidupan bangsa itu, dibawanya kepada Allah. Hal inilah yang dilakukan oleh Nehemia. Dia terlebih dahulu mengenal siapa Allah yang dia percayai dan ke mana ia harus meminta pertolongan. Dan terlihat bahwa Nehemia benar-benar mengenal Allah. Alani i angka amang inang, on pe porlu do ra. Unang sai martangiangi hita, alai ndang tatanda Debata. Sai martangiangi kita siang dan malam, tetapi kita tidak mengenal Allah. Manang ndang taboto tu dia do alamat ni tangiangta i. Sotung do sanga tangiangta i holan sahat di pohon ni, i ma tadokkon ma jo, mangga an. Tetapi ketika kita mengenal Allah secara jelas, maka tidak ada sungut-sungut. I do umbahen nangkin didokkon Jakobus 5 ayat 16 i. Doa orang benar sangat besar kuasanya kalau didoakan dengan keyakinan. Alani i angka amang inang, tangiang ni halak na tigor i do na ditangihon ni Debata. Tung halak na margogo sipartangiang i, dokdok pe sitaononna ndang olo talu i. Itulah senjata kita. I do hagogoonta, alani molo martangiang pangondianan kita, karena kita terbeban. Kita empati kepada orang-orang yang ada di sekitar kita. Ndang na naeng dohononku martangiang marnoni-noni, daong. Tangiang pangondianon i ringkot do i. Jala didokkon, molo taida, doa yang kuinginkan, puasa yang kuinginkan adalah ketika saya terbeban untuk membebaskan orang-orang yang terbelenggu. I do puasa. I do puasa, molo tajaha di Jesaya 56 ayat 8 i. Ndang puasa male, puasa tidak makan, tidak minum, tidak. Bukan itu puasa yang dikehendaki oleh Allah. Tetapi puasa yang dikehendaki oleh Allah, ketika saya terbeban ketika saya empati kepada orang yang berduka. Jadi hutangiangkon ma tu adopan ni Debata. Ala aha? Huilala pangkilalaan ni donganku. Ala hansit do diilala ibana, molo hansit do tahalala, dicubit, tahilala do dongan i. Alani i do, ndang mungkin, molo ndang tahilala pangkilalaan ni dongan, gabe taurupi daong. Ala na huilala do pangkilalaan ni donganta i, gabe terbeban ma. Sarupa do i songon na dihilala ni ompunta, na nihilala eporusta do pangkilalaan ni donganta na di bona pasogit. I do umbahen didokkon ibana, aha ma carana, dia ma dalanna, i ma berarti perusahaan yang ada di sana sudah menghancurkan, molo dibereng hamu angka suansuanan i, nunga mangae inang. Nunga mangae, jala nunga ndang denggan be angka alam i be. Padahal Tuhan menciptakan pada mulanya sangat amat baik, tetapi sekarang sudah hancur. Nunga be ndang bersahabat be alam i be dohot hita, alani aha? Alani ulanta do. Itulah ya, i do na mangonjar eporusta mambahen asa ditutup TPL, asa kembali udara segar tahilala. Huria ni Tuhanta, jala i do nang na nihilala ni si Nehemia, dia empati mamereng dongan sabangsona i. Huria ni Tuhanta, molo taida nangkin di ayat 7 i, mansai jelas do molo tajaha, didok ibana, tung na marroha mago situtu hami marparulaon dompak ho, ala so huradoti hami tona aturan dohot uhum angka na tinonaonmu tu si Musa naposom. Huria ni Tuhanta, karena kita tidak melakukan aturan lagi, tidak melakukan perintah Tuhan lagi, maka didokkon ibana do, ise na so mangulahon tona ni Debata, tu ripurna tu magona ninna. I do janji, alai molo mulak hita tu adopan ni Debata, maka berkat pasupasu ni Debata ingkon jaloonta. Didok ibana di ayat 8 i, alai sai ingot ma hata na tinonaonmu tu si Musa naposom, uju na nidokmu, molo dituktuk hamu mardosa, paserahonku ma hamu tu tongatonga ni angka bangso. Jala molo taulahon muse mardosa, bahenon ni Debata ma na umposi di bagasan ngolunta. Nunga posi saonnari na umposi. Alai molo mulak hamu, ninna ibana, alai molo mulak hamu tu adopan ni Debata, maka berkat akan diberikan kepada kita. Huria ni Tuhanta, unang be nian ro angka hamamago tu bagasan ngolunta. Lebih baik ma hita muse kembali ke jalan yang benar. Ala sude do hita mardosa. I do umbahen hukuman dosa adalah maut, tetapi karunia Allah adalah hidup yang kekal. Molo tamulak hita tu adopan ni Debata, lehonon ni Debata do pasupasu na umdenggan di bagasan ngolunta. I do umbahen molo tajaha muse di ayat 9 i, alai molo mulak rohamuna tu ahu, jala diradoti dohot diulahon hamu angka tonangku, nang tung sura naung ambolong hamu, sahat ro di ujung ni langit, sai papungonku do hamu sian i. Manang di dia pe hita, manang di dia pe ingananta, alai molo nunga mulak hita tu adopan ni Debata, maka Tuhan akan memberikan reformasi di bagasan ngolunta on, dipaimbaru ngolunta on. Ndang mangae be hita, ndang hansitan be hita, ndang be bobonosan be hita. Alani aha? Karena Tuhan sudah mengubah kehidupan kita. Transformasi i alani dimulai dari pikiran. Sian pikiran i do. Alana pikiranta on do mambahen hita marsahit. Nang pe taallangi godang vitamin, alai molo pikiranta on torop be pikiran negatif kepada orang lain, bohinta on, manang tatuhor pe angka skincare, tong ma bohinta on kriminal. Alani i na ringkot hati kita bagaimana, rohanta on, pikiranta on, manang tabahen pe operasi plastik bohinta on, suatu saat limitnya itu akan kembali. Molo tabahen pe operasi plastik, adong do na hutanda operasi plastik igungna on, ala mancung ke dalam kan, ibaen ibana ma operasi plastik asa mancung tu luar. Hape dung lama kelamaan gabe santabi angka amang inang, gabe songon bebek ma igungna on. Iboto hamu do igung bebek, ba ndang taboto be, bage be marpeolan. Hape pertama ditompa Debata uli do, nang pe mancung ke dalam. Alai ala operasi plastik, gabe marpeolan ma santabi siparanggoan ni ibana i. Huria ni Tuhanta, alani i nangkin didokkon, pikiran kita, mari kita ubah pikiran kita. Karena pikiran kita inilah yang membuahkan pikiran-pikiran yang baik. Pikiranta on do muse mamikirhon na roa. Alani i, asa unang holan marisuang parheheon on. Ingkon benar-benar do hita bergumul di bagasan tangiang, asa tarida haimbaruon na jangkas, haimbaruon na tangkas di bagasan ngolunta. Huria ni Tuhanta, didok nangkin, Nehemia meminta perhatian Allah agar Allah mendengar seruan dan doanya. Dipaido si Nehemia do asa tangihon ma ale Tuhan. Adong dua indra na dipangke si Nehemia, mata dan telinga. I do umbahen didokkon natuatua ra, mata, roha, mata, roha sisean i do tehe. Nah, jadi ringkot do mata on dua marnida, alai unang bereng hita tong na negatif-negatif, na denggan i ma. Tergantung tu kacamata do. Molo kacamata na birong do tapangke, birong do sude on, kan i do. Nang pe bontar Pandita Nurista, so bontar ningku ma jo. Nang pe bontar Pandita Nurista, alai birong do dibereng hamu ahu, alani aha? Ala kacamatamuna na birong. Alai molo kacamatamuna na bontar, nang pe birong ahu, alai bontar do bereng hamu. Alani tergantung kepada kacamata. Boha do kacamatanta mamereng seseorang? Apakah kacamata kita ini kacamata yang putih atau yang merah atau yang hitam? Jadi tergantung tu hita. Jadi pikiranta on pe songon i do. I do umbahen nangkin didokkon si Nehemia tu adopan ni Debata, didok ibana, dengarkanlah seruanku. Berarti memang ndang na so dibege Tuhan i, dibege Tuhan i do. Alai aha ma didok ibana? Bukan kurang panjang tangan Tuhan menyelamatkan, bukan kurang jeli telinga Tuhan, tetapi ada penghalang, dosa. Alani i ma amang inang, ringkot do nang dosanta i, tamangaku dosa tu adopan ni Debata. Alai unang saonnari hita mangaku dosa. Sesa ma dosaku ale inang, ninta. Alai mulak muse mardosa annon, ndang. Jadi didokkon ibana do, asa anggiat ro pasupasu ni Debata, mari kita tinggalkan segala dosa kita. Masa lalu, biarlah itu menjadi pelajaran, memorita i ndang hea mungkin. Boi do memori i untuk kita ingat, tetapi jangan kembali kepada luka batin. Unang kepada luka. Unang songon gabe taingot muse ipos-ipos, unang be. Na salpu i salpu ma. Na lalu i lalu ma, alai mari kita kembali kepada kehidupan yang benar. Asa transformasi, i do na naeng dohononna. Asa transformasi ngolunta on, asa lam tu dengganna. Mata dan telinga Tuhan yang tertuju kepada mereka merupakan sebuah perhatian. Jala molo nunga didokkon si Nehemia nangkin, Nehemia, dipangke ibana, tangihon ma Tuhan. Bereng ma Tuhan. Saonnari pe hita mandokkon tu adopan ni Debata, Tuhan, bereng ma hami. Tangihon ma angka angguk-angguk nami. Tangiang nami, elek-elek nami. Asi ma roham di hami. Karena apa? Karena kita semua ini hanya mengandalkan kasih setia Tuhan. Ndang adong gogonta. Ndang adong gogonta amang inang. Ndang adong na boi pangasahononta di ngolunta on. Holan asi ni roha. I do na didokkon si Martin Luther, sola gratia. Jala i do na ditentang ibana 95 dalil. Ala didokkon nasida, molo dibuat nasida surat panesaan dosa i, molo tatuhor i, jala tapadabu logam i tu sada peti, molo mangkuling i, masesa ma dosanta. Ndang mungkin songon i ninna roha ni si Martin Luther. Itu sebabnya dia memprotes itu. Diprotes ibana do, jala 95 dalil i diprotes ibana, didokkon ibana ma, bukan karena itu, tetapi karena kasih setia Tuhan. Sola gratia, holan ala asi ni roha ni Debata. Jadi holan asi ni, ala taboto do asi ni roha ni Debata do umbahen mangolu hita sahat tu partingkian on. Alani molo tadokkon holan asi ni roha ni Debata, unang be antong mulak hita tu bagasan dosa. Unang be antong taulakhon mardosa, alai tabahen ma haimbaruon di bagasan ngolunta on. Mari kita benar-benar berkomitmen di hadapan Allah supaya Tuhan memulihkan kehidupan kita. Asa Debata na mangalehon pasu-pasuna. Dari doa Nehemia ini kita melihat bahwa doa bukan sekedar meminta daripada yang kita butuhkan, akan tetapi yang paling penting adalah meminta belas kasihan. Asi ni roha ni Debata ala ni dosa-dosanta. Molo tajalo asi ni roha ni Debata, maka kita akan mendapat pertolongan dan berkat-berkat Tuhan. Huria ni Tuhanta, taida ma, diida raja i do. Ala dipangido si Nehemia do asa empati ni ibana nangkinan i, dipatuduhon ibana di bagasan tangiang ni ibana, dijalo ibana do tu adopan ni Debata. Alai didok ibana, molo tajaha di ayat 2, ninna ibana do, dung i ninna raja i ma tu ahu, boasa songon i surbut panailim, nda tung adong sahitmu, ndang tahe rupa adong arsak ni roham, jadi mabiar situtu ma ahu. Ala dibereng raja i do songon na maheu si Nehemia, boasa maheu ho? Songon na adong do sahitmu, ninna ibana kan. Alai aha ma didokkon si Nehemia? Molo tajaha di ayat 3 i, ningku ma mandok raja i, sai mangolu ma raja i ro di saleleng-lelengna, boasa so sorbut panailingku? Manang tadokkon ma jo bahasa bebas, ndang na marsahit ahu raja, alai na terbeban do ahu, ala parniahapan, ala na mangae do bangsongki, ala nunga hubege songon dia parsorion nasida, marasi ni roha ma raja i. Mulak ma roham raja, paulak ma bangsongki, ala nunga mangae nasida, nunga hansit angka nasida tu raja, ndang be. Manang pe ahu di zona aman, nang pe berlimpah rejeki huhilala, pasu-pasu huhilala, alai unang ma holan ahu mangkilalahon, donganki nian, dihilala donganki ma, dongan sabangsongki, ninna ibana. Didokkon ibana parniahapan ni bangso i tu raja i, alai aha ma na terjadi? Dung didokkon si Nehemia, dipaulak raja i ma, mulak ma sude bangso i tu Jerusalem. Na mangae nangkin, na hansitan i nangkin, gabe terbebas. Itulah yang kita lihat. Doa kita pun, molo martangiang hita tu adopan ni Debata, karena kita merasa bagaimana penderitaan orang lain, maka Tuhan akan bertindak. Ndang na gabe dipasombu Debata hita, daong. Ndang jolma na kejam, ndang Debata na kejam ibana, alai Debata parholong roha do ibana. I do umbahen nangkin molo taida disi, dung i ningku ma mandok raja i, molo tung denggan ni roha ni raja i, jala lomo roham ahu naposom di adopanmu, sai suruhon ma ahu tu tano Juda, tu huta parbandaan ni angka daompung, asa hupauli. Huria ni Tuhanta, keterbebanan Nehemia itu dialusi do raja i, dialusi raja i, jala dipature ibana do bangsona i. I do umbahen angka amang inang, huajak ma hita sudena, molo pe di tano parserahan hita, kita hidup di zona aman, kita berlimpah berkat, rejeki, alai manaili ma hita tu bangso Batak, tu donganta na adong di bona pasogit, asa saurdot, sasuara ma hita, asa anggiat nasida pe mangkilalahon songon na tahilala i, asa terbebas nasida sian angka i ma masalah na diadopi nasida. Huria ni Tuhanta, i do rasa empatinta di bagasan tangiang, di bagasan roha na terbeban. Ketika kita terbeban, maka orang lain juga akan merasakan sukacita kita. Asa marparbue parheheon ni Ama on, ingkon benar-benar do hita berempati. Mengulurkan tangan, langsung bertindak, unang holan i do tutu, ndang cukup holan i. Alai bagaimana tindakan kita, tindakan nyata kita, ini harus benar-benar kita buktikan di bagasan ngolunta. Huria ni Tuhanta, na gabe sungkun-sungkun, apakah hatimu masih hidup? atau sudah lama kering dan lelah. Molo mangolu dope tondinta, molo mangolu dope pangkilalaanta, mari kita bergerak. I do na naeng dohononku. Alai ndang na huajak hamu naeng demonstrasi, daong. Ndang na naeng huajak hamu demonstrasi, tetapi berempati ma hita. I do na naeng. Ketika kita berempati, maka tunjukkanlah. Huria ni Tuhanta, luka itu tidak terlihat, tidak terdengar oleh kita, tetapi marilah kita mengulurkan tangan kita. Karena kita melihat saudara-saudara kita terluka karena tekanan hidup. Mereka terluka karena merasa tidak dihargai. Mereka terluka karena merasa mereka gagal. Mereka terluka karena dalam rumah mereka, walaupun rumah banyak penghuninya, tetapi tertekan karena mereka tidak dihargai. Huria ni Tuhanta, karena itu di parheheon ni Ama on, mari kita seperti Nehemia. Kita harus peduli karena Tuhan kita adalah Tuhan yang peduli. Kita juga harus peduli. Tuhan mendengarkan seruan yang tidak pernah terucap sekalipun. Karena itu melalui nas ini, jadilah seperti Nehemia yang berempati kepada orang lain. Jangan lebih banyak berbicara daripada mendengar, menuntut daripada mengerti. Kuat di luar, tetapi rapuh di dalam. Melalui nas ini, mari menjadi bapa yang berempati, bapa yang berdoa, bapa yang baik. Bukan karena kita mampu, tetapi karena Tuhan yang akan memampukan kita. Seperti tema, berubah oleh akal budi. Perubahan total seperti ulat menjadi kupu-kupu. Bukan perubahan luar, tetapi transformasi dari dalam, menunjukkan pada cara berpikir, pola pikiran, penilaian, dan sikap batin seseorang. Jadi berubahlah. Asa songon Kristus i ngolunta on. Asa jadi terarah ngolunta on. Kita pusatkan hidup kita ini kepada Kristus. Ketika hidup kita ini berpusatkan kepada Kristus, maka las ni roha, kebahagiaan itu akan menjadi milik kita. Bangkit Ama. Harus tarida do kebangkitan Ama i. Jala tarida do transformasi. Ala tema ni taon transformasi on, unang holan di slogan, alai ingkon benar-benar do i masuk tu bagasan roha. Molo nunga masuk tu bagasan roha, tapatuduhonanta ma di bagasan pargaulanta, na marhuria, na markeluarga, dohot angka na martetangga. Sahali nai hudok hami, hehe ma Ama. Hehe ma Ama, songon na tarpodom do angka ama on. Hehe ma Ama, HKBP Sudirman Jakarta. Ndang semangat dope, na male do hamu amang. Na male do hamu amang. Molo male, rap male do hita. Alai marhite hata ni Debata ingkon butong do hita. Mari kita semua, secara khusus ningkon ma jo, Ama HKBP Sudirman Jakarta, ingkon hehe. Hehe amang. Berarti tarpodom dope. Asa hehe muse. Ama HKBP Sudirman Jakarta harus bangkit. Bangkit. Maju. Semangat. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho ale Tuhan Jahowa Tuhannami. Ala nunga taruli hami di hataM na badia i. Diajari Ho do hami tutu Tuhan, asa huteladani hami songon si Nehemia na empati tu dongan sabangsona. Ala dibereng ibana penderitaan ni bangso i maheu. Nang hami pe Tuhan, angka ianakkonMu, boruM, naeng ma jolma na empati hami. Ajari hami laho bertindak, laho membebaskan angka dongannami na tertawan, na di bagasan hasusaan, di bagasan penderitaan. Ajari ma hami Tuhan tanggap mamereng angka na masa di angka dongannami. Pos do rohanami Tuhan, marhite Tondi Porbadia, gabe halak na benar-benar ma hami na patuduhon hadirion jati dirinami songon anakkonmu, borum, hasian hami. Ale Tuhan Jahowa Tuhannami, di bagasan tangiangnami huboan hami do sude ruas ni huriam di bagasan tingki on na marsahit, baik di jabu nang di rumah sakit. Lehon ma hamamalum. Molo dilehon Ho dope kesempatan tu nasida Tuhan mangolu di tongatonga ni portibi on, lehon ma hamamalum i. Jala lehon ma di nasida semangat hidup. Alai molo i nama tingkina Tuhan, unang ma diae nasida haansiton i leleng, alai lehon ma keputusan na terbaik di bagasan ngolu nasida. Di bagasan tingki on pe huboan hami di tangiangnami ruas ni huriam na marlas ni roha ala ni partambaan umur, baik na merayakan ulang tahun pernikahan dohot ulang tahun pertambahan umur. Pasupasu ma nasida Tuhan. Lehon ma na sinangkap ni roha nasida hadiah ulang tahun, baik ulang tahun pernikahan nang ulang tahun pertambahan umur. Asa marhite i Tuhan, gabe saksim nasida di dia pe nasida maringanan. Angka tangiang na so maralus Tuhan, alusi ma tangiang nasida, asa i ma hadiah ni ulang tahun di nasida. Ale Tuhan Jahowa, angka ianakhon ni ruas ni huriam HKBP Sudirman Jakarta on, na paimaimaon sirongkap ni tondi ala nunga cukup umur laho manggohi hatam na badia i, ala Ho do na mandok, penuhilah bumi. Alai dalanna na ingkon pajongjongkon pardongansaripeon. Alani Tuhan, patuduhon ma sirongkap ni tondi tu angka ianakhon ni ama nang inanami, asa dipajongjong nasida patikmi pajongjongkon pardongansaripeon i tu nasida na seiman dohot hami, na sepadan dohot nasida. I ma tangiang elekeleknami. Tuhan, na marsikola, lehon ma di tingkina selesai parsikolaan nasida. Jala dung selesai nasida sian parsikolaan i, patuduhon ma tu nasida Tuhan, i ma parkarejoan. Ala di tanganmu do Tuhan masa depan, patuduhon ma i tu angka ianakhonnami i, tu angka pinompar ni angka ama nang inanami. Ho do sitiop kunci i, buka ma Tuhan pintu-pintu tu nasida, asa tongtong marlas ni roha nasida nang songon i angka nang inanami. Ale Tuhan Jahowa, na metmet imbur-imbur magodang, jala pos do rohanami lehononmu pertumbuhan tu angka ianakhonnami i, pertumbuhan di bagasan haporseaon, asa mangolu angka ianakhonnami on di bagasan haporseaon na tang. Jala manang tu dia pe angka ianakhonnami on ndang tahutan, ndang mabiar be hami, ala nunga humemehon hami tu nasida haporseaon na mangolu i. Ale Tuhan Jahowa Tuhannami, nang songon i pe, naung pajongjongkon pardongansaripeon, alai sahat tu partingkian on, ndang dope ditubuhon Ho tu nasida hangoluan tu angka bortian ni angka ina. I pe Tuhan, marasi ni roha ma Ho. Tangihon ma tangiangnami, tangihon ma elekeleknami, tubuhon ma hangoluan i tu siubean ni angka ina na mauas di parianakhonon i Tuhan. Jala pos do rohanami, sai angka upaya na dibahen nasida, pasupasu ma i Tuhan na so maralo tu lomo ni rohami. Asa dibereng nasida buah cinta kasih nasida di tongatonga ni parrumatanggaon nasida. Loas ma nasida Tuhan menikmati kebahagiaan di tongatonga ni parrumatanggaon. Asi ma roham tu nasida. Lehon ma Tuhan di nasida na pinarsinta ni roha nasida hombar tu lomo ni roham. Ale Tuhan Jahowa, nang songon i pe, sude program ni huriam HKBP Sudirman Jakarta on, tarlumobi ma Tuhan, di na naeng patupaonnami pesta ulang tahun, asi roham. Lehon ma Tuhan tu sudena ruas ni huriam i pasupasu marhite angka ulaon nasida. Asa marhite ulaon nasida dilehon Ho pasupasu, jala marhite pasupasu na dijalo nasida sian Ho, marhite ulaon nasida i, dilehon nasida ma nang tu tonga ni huriam on. Asa sudena sinangkapan ni rohanami tulus hombar tu lomo ni rohami. Sude angka panitia na terlibat, lehon ma nang hahipason, Lehon tu nasida Tuhan angka na uli na denggan, singkat ni angka jeripaya nasida. Asa marolopolop daging nang tondi nasida, jala sai olo nasida Tuhan, molo dipillit gabe panitia, unang marnaloja nasida. Tuhan Jahowa Tuhannami, nang songon i pe Tuhan, di bagasan tingki on pos do rohanami, di angka pangidoan, angka program ni seksi ama. Lehon ma tu nasida angka na uli na denggan i, baik secara pribadi, keluarga, asa anggiat nasida ama haposan, ama sitiruon nasida, ama na tongtong mangalehon angka na uli na denggan di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni lingkungan, di tongatonga ni huriam. Pos do rohanami Tuhan, ndada holan tradisi sambing on, alai ingkon benar-benar ma adong komitmen di bagasan ngolu nasida, asa kembali nasida Tuhan patuduhon angka na uli na denggan, jala jati diri na denggan songon ianakkonmu nasida, songon ianakkonmu, songon imam nasida di tongatonga ni keluarga. Tuhan Jahowa, selesai acaranami on naeng udutannami dope muse di puncak perayaan parheheon on, naeng ma sudena hami Tuhan marlas ni roha, marolopolop daging nang tondinami. Tuhan Jahowa Tuhannami, sude angka pangidoannami on, alai jumolo ma sesa dosanami, asa lam tama hami gabe anakkonmu. Di bagasan Jesus Tuhannami martangiang hami, asi ma roham. Amen. Marende ma hita, huhut ma hita papungu pelean. Martangiang ma hita, tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehomi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim. Asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Kepada seluruh ama dari HKBP Sudirman Jakarta, kami mohon untuk tidak meninggalkan tempat dulu. Kita berfoto dulu dengan paduan suara dan khusus dengan ama. Yang lainnya, ama yang lansia juga mohon tolong untuk tidak turun terlebih dahulu. Kita berfoto bersama.